Yog no lawv tso, khub no mas lawv tso yuav nyiaj na. Tus ntawm no tuaj pem Xav Khas tuaj, tus no tuaj Xav Khas tuaj na. Tus ntawm no yog nyuj ntawm zos no na. Pom lawv suav suav nyiaj na ko, lawv twb tuav ib teg nyiaj na ko. Lawv ntsaws hnab tsho, tus twg yeej ces zoo siab hlo mus haus npias xwb ntag hnub no na. Ntsia mas tus no yeej loj dua tus tod thiab. Tsis dog dig li. Swb kiag li, yeej kiag li, yeej kiag li qhov nej pom no. Yeej kiag li. Tus no swb kiag li. Tus tom no ces yeej kiag li. Khub no mas lawv tso noj nyiaj no, tsis paub lawv tso pes tsawg lab na. Swb kiag li qhov nej pom no na. Nrau tus lawm, tus hauv no swb plaws li. Tus hauv no swb, tus kuam teev tus yeej. Hmoob Xav Khas. Kwv ib teg tus no swb plaws. Tus hauv no swb kiag, tus dub dub tom no yeej kiag li qhov nej pom no na. Txawj nrau heev na, tus tom no tau ncaws tuaj mas ceev tshaj plaws li na.